Asigun con el Sugar Anti-Smuggling Office del país, que el ciudad de Zamboanga ahora ta servía como source del mga asukar para na entero Mindanao, pero umalin aquí por causa smuggled sugar el ta distribuhi para na otro probinsya que prohibido era. Asigun con el Deputy Chief del SASO, Edgardo Lumanog Jr., ya pwede sila man monitor con esta klase de mga asukar desde Thailand na otro mga probinsya na Mindanao, que hindi era debe ta sucede. Y ahora, tiene este mal epekto ng mga sembrador, siendo mas barato ta ofrece el mga smugglers con el di ila mga produkto. Sa buong Mindanao, halos hindi na nakakabenta ng asukal dahil po sinusuplayan ng smuggling syndicates dito sa Zamboanga ang pangangailangan ng Mindanao. So, kawawa po yung mga farmers natin dito sa Mindanao, instead of kahit papano kumita, wala nang kinikita. Desgustado hasta el alcalde Ben Climaco con esta información, siendo ta hace todo el manera el todo el agencia de la autoridad na ciudad para poner fin con este ilegal trabajo. Habla ka natin el jefe de la Quenta, asisti ka natin, kaya mayo, no hay mas ya local sugar ta bendeki. El presyo de este smuggled sugar is around 1,900, whereas the local sugar is more than 2,000, and that is very alarming. That's why it took a lot of time for General Dellosa to be coming in and out of the city of Zamboanga. Total de más de 4,000 mga sako de azúcar, el ahora talina custodia del customs na warehouse de ila, que asigun necesita man auction na publiko para pwede con este convertir na sen, idale con el Department of Finance on debajo el oficina del customs. Asigun pa con el SASO, modus operandi ahora del mga smugglers amo el cambia el marca del mga sako desde Thailand y usa con el local made sako de azúcar. Este para sirvi como decoy y pensa que producto este del Pilipinas. This is a grounds for a separate investigation. Baka magreklamo ako sa consulate ng Thailand kung bakit nakalabas ito. Kasi this is supposed to be domestic sugar nila. So hindi ito dapat ini-export nila. So siguro may dapat parusahan din sila sa bansa nila kung bakit nakalabas yung ganitong klaseng asukal. Ya sa kaya samples el saso con el mga nuevo klase de azúcar que tiene marca KSL. Y esperanza el planta sila reklamo na otro konsulado donde source este mga azúcar para sabi sila que tiene mga illegal contrabando el talega na otro país como aquí na Zamboanga. Albert Luna, Dateline Zamboanga.